Hello loite ho, tuni hin thusim ngainom um tah khat, 2007 a release ana kibol Mongol, The Rise of the Genghis Khan kiti war adventure category film hi ana ngaikhom u hitin. Hiche film hin amudoh chu ahile IMDb hi 7.2 rating ahin. Rotten Tomato hi 87% rating amun, atengle Metacritic a hi 74% mu jou, chule Google user a 76% like mu jou film ahi. Hiche film budget hi 1.8 crore US dollar ahin, box office a hin ahile 2.65 crore US dollar ana mu jouvin ahi. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Thusim ahung kipat pat in lenggam khat ahung kimun. Hiche lenggam sunga nam tribe cheng ho hile Khan akitiuvin. Hiche lamkai ho hi amaho kikah a lunggel kibah lou jeh in amaho le amaho kikah kithana, kimatna hi aum jing tan ahi. Hiche a hin tribe khat hin achapa kum 9 ding khat ji ding holin ahung tan. Achapa min chu ahile Temujin akitin ahi. Hiche lai muna hin achapa ding ji hola ahung na hin Temujin hin nungah chapang Borte kitinu hi amudoh tan. Hiche Borte hin hilai muna hi ipi bola hung nahim tile, ji ding hola hung kahi atin. Hichun numeinun, chutile kei nei kichenpi ding ahitai tin adalha tai. Jan ahung hitan Temujin pan Temujin koma, nang dinga ji ding khat kaholpi ding nahi atile, Temujin in kin kihol nange tin adonbut tan ahi. Ajing jingkah in Temujin pan jong aloipa nam sunga nungah jouse amasanga adinsah in, hichun Borte jong ahung jaovin, Temujin in nungah ho lah a chun Borte chu aji dingin ana kilhen tan ahi. Chuin akichensah un ahivangin kum 5 joule bou umkhom thei un ding ahi. Chuin Temujin in Borte chu thilpeh khat apen, nang koma hi avela kahung kit thotho ding ahi tin aseipeh tan ahi. Chujouvin apa ho toh ahung kipatdoh uvin, lam saotah ahin jotdoh jouvin, lampi a hin nam chom khat ana umin, hiche nam mi ho chun, eiho loi khat hiute tin don ding khong khat ahin choisah tan. Hichun Temujin pan jong ala in, ahin akoma toupan, thang himai thei ahi e, eiho dinga ahin tin, ahinlah Temujin pan atahsan u jonan, hiche don ding chu abonchan adon jou kei tan ahi. Lamsao phabep ahin jotdoh jouvin Temujin pa chu sakol chunga konin akhilha in athi tan ahi. Ajeh chu hiche nam lamkai pan ana peh chu ama dinga poison ana hi dan ahi. Hichun hiche lai muna chun ahin vui un, ahin dalha tauve. Temujin pa athi jouvin amahon jong hin ding adei uva ahile amaho sanga hatjo ho noiya akun diu chu ahung lha tan. Hitichun Temujin pa loipan apanmun ahin lo in, ahinlah mipi deilou lamtah in na atong tan. Hitichun Temujin nu alunghangin, kachapa ahung lit teng ahile nahin tha ding ahi, atipeh tan ahi. Hichun Temujin pa panmun khelpan ahung kichah in, chuin Temujin in ahung lit teng ahin tha ding ahet phat in Temujin tha ding ahin gong tan ahi. Hichun mi amanun gari kang hin ateuvin, hiche sanga sangjo sese athat tan ahile Temujin chu ana lhing jou tapon, ajeh chu ama chapang cha ahi nalai jeh hin, chuin ama chu adalha tauvin, ahinlah anu koma chun, nikhat tengle nachapa hi kahung tha thotho ding ahi, tin adalha tan ahi. Hitichun phat ahung chal jingin winter season ahung lhung tan. Temujin in jong kiselna ding ahe tapon, apa dam laiya ana seipeh mun khat chu, hilai mun chu ahin jon tan, Temujin in lampi chu ahin jot jot na ahile, buhbang mun khat hi kichup vang tan, hilai twi a chun alhalut tan. Hichun hiche lai kimu chapang pa hin ahung huhdoh tan ahi. Hichun aman jong a in langa ahin kipuiyin, hichun ama chu anaopa toh ana umkhom ahi lhonin, hichun ucha tobanga aum theina diuvin athisan aso uvin, hichu ahal uvin, adon uvin kitepna anei tauvin ahi. Thisan khat banga hinkhom ding akitep jouvin, ajing jingkah in apa panmun khelpa aloipa chun hiche Temujin umna chu ahung maidoh tan, chuin Temujin jong amanun gari kang toh ate kit uva ahile, ana lhin kit lou lai jeh in athat thei kit tapouvin ahi. Hichun amahon jong Temujin chu amanun alhin kah din angong a kol a-opeh un, ahung lhin teng tha din akoi tauvin ahi. Hiche aumnau mun sunga chun tehsepu khat hin Temujin chu guhthim in neh le chah hi ana pe jingin, hichun amaha ho jong ana jenpeh jingin ahi. Phat le ni ache jingin khatvei Temujin hi asan dan ate kit uva ahile, alhin lou lai jeh in athat thei kit tapouvin ahi. Nikhat hi go joh tin aju tan, mipi jouse aumna buh sung cheh uva alut pet un hiche tehsepu hin Temujin hi chapangpa hi chance lahna anei jin, nakihinso theina din jam tan tin ana solmang tan ahi. Hitichun aman jong hin ding deinan ahung jam tan, phat sot tah ahung jam jouvin apan adam laiya ana seipeh God of Mountain kiti mun chu ahung lhung tan ahi. Hilai mun ahung lhungin ahile, vur khat amun, hichun aman jong akicha behseh in angonga aki-o chu akhe tan ahi. Phat le ni ache jingin Temujin jong ahung gollhang tan. Ahinlah, apa panmun lopa a konin ajam jing nalaiyin ahi. Aneo a pat ahin del jing u ana hijeh in amaho dingin galmi ahung hidoh tauvin, achainan aman tauvin, masanga bangin ahen kit tauve. Hitia akihen jing lai chun Temujin jong asan dan akum ana lhing tan, athina ding jong ana nai tai. Ahinlah hichepa chun, tuchung hi katha lou ding nahi, ti aseipeh tai. Kamasanga nahinkho dinga natao ding ahi, atipeh tan ahile, Temujin in kipah tah joh in kathi nom e, tin ana donbut tai. Hitia Temujin in adonbut phat in apa loipa chu alunghang tan, genthei tah a katha ding nahi, atin, tollhang a akaithang jeng tan ahi. Chomkhat jouvin Temujin chu ahen kit tauvin ahi. Aneo laiya neh ding ana pe jipa chun ana dam nalaiyin, nikhat hichepa toh chun nehkhom anei pet un Temujin sugentheipa chu jukham pumin ahungin, hichun Temujin in chance lahna aneiyin, angonga a-opeh u kol chun hichepa chu ana that tan ahi. Tun vang Temujin jong free ahitan, amasapen in aneo laiya ana kichenpi ajinu Borte koma ache tan ahi. Borte jong ana khanglen tan, nungah melhoi tah ana hitan ahi. Chuin Borte akipuiyin anu koma ache tai. Temujin anun achapa ahing nalai e ti ahet phat in akipah tai. Chuin hinkho nomtah in aman pet un akom uva tribe chom hon ahin bulu tauvin ahi. Ajeh chu Temujin pan adam laiya hiche tribe lamkaipa nu ana mat jeh ahi. Hiche phat laiya chu chapangcha ana hin, tua pilhing ahi phat a anu phu ahin lhah lah ahitai. Hijeh chun Temujin jinu aman un apuimang tauve. Ajeh chu Temujin in achanga abon uva kidalpi theilou ahi. Hiche phat chun Temujin in a ucha ana umbompipa koma panpina agathum tai. Ama jong chu amaho tribe nama dinga galhang tah, thanei tah ana hitai. Temujin in ajinu thu aseipeh tan ahile, aman jong kum khat kigotna kanei angai e. Ajeh chu amaho khu nam hat tah ahiuvin, eihon jong imiteu ikisuhhat masat u angai e, tin adonbut tai. Ni le lha ache jingin kum khat ana lhing tai. Chuin Temujin in hiche nam mite chu ucha umbompipa toh asat lhon tai. Abona athoa jouvin Temujin in ajinu chu tent sunga khat a agamudoh tai. Chuin Temujin in a-angkoi tai. Hiche nam mite atha jouva konin thil alo jouse achomun mipi ho le gal asatbompi ho toh akihom tauve. Gal a thina toh ho jong achan diu insung mite apeh than ahi. Aphatna ho jouse ucha umbompipan anam miten ahet phat un ama ahin bel tauve. Temujin in nam lentah ahin semdoh tai. Hiche thu ho ucha banga aumpipan amudoh phat in Temujin amuda gu pan tai. Nikhat hi Temujin miten akiloipipa mihon sakol ho aguh u amu un, chuin mi khat in thalpia ahin kap u jong chu amu un, alah uva khatpa chu kap khatan. Ipi ti ham tia agavet uva ahile, akhahpa chu koidang hilouvin a upa mama ana hijo tai. Temujin miten a upa thapeh u ahet phat un, hichepan jong thulhuh khat asemin, Temujin hi kadou ding ahi, tin akigong tai. Temujin in gal alal ding ahet phat in, mi tampi akitep in, nunao chapang ho jouse asolmang tan ahi. Hichun Temujin in jong akidoupi tan, ahinlah vangset umtah in gal ahin lal tai. Ahinlah hiche ucha banga aumkhompi pan ama chu athat poi. Ajeh chu ucha banga agel nalai ahi. Ahivang hichepa chun Temujin chu namdang koma akijoh doh tai. Chuin hiche nam mite chun akipui un, lamsao tah ajoh doh jouvin khopi lentah khat apuilut un, mun khat a atousah tauve. Mi jousen akichoh thei din akoi un, ahinlah koiman akichoh deh poi. Nikhat hi hiche lenggam a lengpan ahin mu tai. Aman akichoh in ahen tai. Chule ahenna mun chu khopi lailung tah ahi. Hitichun mipi hon totnan anei jiun, adaicha vei jiun ahi. Mipa khat hin niseh le Temujin koma ahung jin, amite umchan u ajachatpi jin ahi. Temujin koma amaho khelin ngaidam athumin, ahin Temujin in thil khat neibolpeh in tin asei tai. Akhut a khi tobang khat ahin ladoh in, hiche hi kajinu neina pehpeh in, chutile hiche gamsunga hi keiman koima kasuhgenthei lou ding ahi, tin asei tai. Chuin tehsepun jong akipan doh in, Temujin jinu holin ache tai. Ni phabep lam ajot jouvin, aumna mun chu asat val jeh in ana thi den tai. Temujin jinun jong athil thot amu jeh in, kajipa hing nalai e ti ahet phat in, aman jong ajipa umna lang khopi sung chu ahin jon tan. Hichun sepai khat sum ape in, hiche a kon chun ajipa chu ahin jamdoh pi tai. Hichun kipah tah in aum tauve. Nikhat Temujin ajinun ama koma, lamkai ho jouse nakilo nau khat aume, amaho le amaho akithat to jiun, tin aseipeh tai. Temujin in phaten angaiton in adalhan apotdoh tai. Mongol lenggam semdoh ding tin mi tampi sum ijat lut ding hijongle kipunpi ding agong tai. Hichun aman kitepna thum asemin, akhatna a chu chapang le numei atha lou ding, anina a chu haihu atan kahsea gal sat ding, achaina a chu ahile koiman alamkai hina chu achu thei lou ding hi ahi. Hiche 1196 thusim in Temujin in asei jouse aboldoh e ti imu uvin ahi. Aman asepai ho akigot tup tai. Hichun hichan ahin phah theina hi koidang jeh hilouvin anaopa sepai tampi neipa jal ana hi. Ani honin agalmi toh kisat din ahung doh tauve. Temujin vang chu anaopa toh kisat ding anom pon, ahin hetman louvin kah in anaopan ahin bulu tai. Gal lentah asohdoh tan, Temujin in galjona anei tai. Anaopa kiloipi ho ada alha ongin athat louvin ama sepai in apansah jo tai. Tun galsat sepai lentah aneidoh tai. Chuin Temujin anaopa koma achun gal jo tengle imacha ikilah thei lou ding ahi, aga tipeh tai. Ajeh chu lenggam semlet bena jeh a ikitha khah hon ding ahi, ati. Anaopan, nang hileng sepai kamat jouse hi katha ding ahi, tin aseipeh e. Temujin toh alunggel hon akikhel lheh jenge. Tun 1206 sin ahung doh in, Temujin chu Mongol lengpa ahitai. Genghis Khan tin tugei in akihe tai. Aman gal tampi ana bol mane. Vannoi in ahatna jeh le aletna jeh in ahetai. Thusim chu chuchan in akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Ingainom uva ahile like, share and subscribe ana bol din kahin tem uve.